Şimdi yolun karşısında yeşil suni çimle kapattıkları üzerine foseptiğin karşısına geçtik. Foseptik olarak olduğunu düşündüğümüz yerin karşısına geçtik. Bu su, bu kirli su, bu pis su, buradaki atıklar yolun bu tarafına aşağıdan geçirilmiş ve burada sızıyor diye düşünüyoruz. Bunları belediye yetkililerine soruyoruz. Görüyorsunuz. Kirli su kokudan geçilmiyor. Bu sazlıklardan da buradaki bir sızıntı olduğu belli ve buradan dereye akıyor su. Birikiyor burada. Burada birikiyor. Bütün su burada birikiyor. Sazların altında. Yani Güzelyurt Mahallesi'nin atık suyu, tuvalet suları, pislikleri, giderleri yolun karşısına atılmış, sızıyor ve su sesini duyuyorsunuz. Dikkat et. Oradan düşme. Foseptik çukuru yeşil bir çimle kapatılmış. Cumhur İttifakı'na çok yakışan bir tabloyu görüyoruz burada. Her türlü pisliği, her türlü çirkinliği, her türlü hukuksuzluğu nasıl kılıf uydurup da kapatıyorlarsa, saklıyorlarsa burada da aynı şeyi yapmışlar. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bu manzara 2018 Türkiye'sine yakışmıyor. Hem de Manisa'ya hiç yakışmıyor. Manisa'nın merkez mahallelerinden milyon liralık konutların satıldığı Güzelyurt Mahallesi'ne hiç yakışmıyor. Aslında bir nevi bu bir TOKİ gerçeği. TOKİ evlerinin bulunduğu bir yerdeyiz. Ucube TOKİ evlerinin altyapı eksiklerinin nasıl olduğunu görüyoruz. Şimdi yaptıkları Akgedik Mahallesi'ndeki TOKİ'lerin de bundan farklı olmayacağını da görüyoruz, düşünüyoruz. Buradan yetkililere soruyoruz. Kimin sorumluluk alanındaysa lütfen cevap versinler. Buradaki pis su, atık su nereden geliyor? Buradaki atık su burada on binlerce yaşayan Güzelyurt Mahallesi'nin sakinlerinin atık suyu mu? Buradaki tarım alanlarına bu su akıyor, gidiyor. Burada vatandaşlar tarım yapıyor. Buradaki pisliklerin içerisinde tarım yapıyor. Tabii bu yeraltı sularından sızan su, tarım alanlarına karışan su iyi bir tarafı da var belki. Burada doğal gübre görevini görüyor ve gübreden ÖTV'yi iktidar kaldırmış bizden önce. 24 Haziran'dan önce gübreden ÖTV'nin kaldırıldığı tek bölge buradaki tarım alanları. Ne yazık ki böyle bir espriyle bu işi söylüyoruz ama gerçekten çevreye yakışmayan bir şey. Biz temiz ve doğal ortamda yaşamak istiyoruz. Temiz ve doğal ortamda yaşamak herkesin hakkı diyoruz. Bugün ihtiyaçlarını karşılarken çevreye duyarlı, sürdürülebilir politikalar geliştirmek iktidarların görevidir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında, Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığında bu çağ dışı ilkel gerçeklerden inşallah Türkiye'yi kurtaracağız diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Tamam, durduralım, devam edelim. Nasıl? Sen videoyu çekmeye devam et. Gelelim abi. Oraya batmadan Tamam. nereye Abi ben konuşurken sadece videoda söylemeyin. Arada söyleyin, girelim. Ne diyelim? Bu sazlıklarda biriken su Tamam. doğuya doğru demir yolunun kenarından akarak demir yolu köprüsünün altından girme Eval. tarlalara gittiğini göstereceğim diyeceksin. Gel buraya gel. Sen gel abi. Gel sen. Söyleyelim burada. Hayır hayır buradan gidelim. Gel gel. Videoya çek. Şu an yayındayım zaten. Böyle yani. Görüyorsunuz. Atık su, kirli su, foseptik çukurlarından sızdığını düşündüğümüz su demir yolu istikameti boyunca doğuya doğru ilerliyor ve tarım arazilerine karışıyor. Buradaki pislikler, atıklar maalesef tarım arazilerine bulaşıp halk sağlığını tehdit ediyor. Buradaki atık suyu, buradaki pislikleri gübre olarak düşünüp de doğaya salıyorlarsa iktidar gübreden ÖTV'yi kaldırmış da bizim yeni haberimiz olmuş. Gördüğünüz gibi on binlerce insanın yaşadığı Güzelyurt Mahallesi'nin atıkları, buradaki TOKİ'nin atıkları olduğunu düşündüğümüz atıklar sızıyor. Eğer ki bunlar Güzelyurt Mahallesi'nin atığı değilse, buradaki evlerdeki pis su değilse yetkililer bize cevap versin.
buradaki suyun ne olduğunu anlatsınlar. Toplumu lütfen bilgilendirsinler.